17 zaang, 272 pin sou, Nzamc Leiz-Latc 17 nyei naaiv, da'yietv nyei naaiv. Maiv dungx longc waaic fangx fai maaih dorngx nqemh nyei ngongh fai ba'gi yungh fongc horc ziec bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Da'nyeic yiemc. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix bun meih mbuo nyei haaix norm mungv se gorngv maaih haaix dauh m'jangc fai m'sieqv ei Ziouv mangc, buatc ninh zoux waaic sic dorngc ninh laengz nyei ngaengc waac. Da'faam yiemc. Ngaengc yie hatc nyei waac mingh zaangc nyiec nyei zienh ziouc baaic wuov deix zienh, fai baaix mba'hnoi, fai hlaax, fai gu'nguaaic lungh nyei ga'naaiv. Da'feix yiemc. Naaiv deix sic yaac maaih mienh mbuox ninh, meih mbuo, meih mbuo yaac haiz mi'aqv. Oix zuqc longx-longx nyei zaangc zaah mangc, se gorngv hiuv duqv naaiv deix sic za'gengh maaih nor, yaac hiuv dingc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih mienh zoux naaiv deix youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Da'hmz yiemc. Oix zuqc zorqv zoux naaiv nyungc orqv haic nyei mienh, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, dorh ninh mingh taux ziangh zingh laatc gaengh ga'nyiec maengx longc la'bieiv zong daic. Da'luoqc yiemc. Oix zuqc maaih i buo dauh zorng-zengx mienh zoux zorng-zengx cingx dingc ninh nyei zuiz zuqc daic. Kungx maaih nduqc dauh zoux zorng-zengx hnangv, maiv dungx daix haaix dauh. Zoux zorng-zengx nyei mienh oix zuqc njiec buoz zong ninh ndaangc. Nqa'haav zuangx mienh tengx jienv zong. Naaiv hnangv naaic ziouc bun yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei orqv sic zutc nzengc. Norm hoc dauh ga'dunx maiv cing, dunx maiv cing nyei sic. Da'betv yiemc. Se gorngv yiem meih mbuo nyei mungv maaih orqv aqv duqv dunx nyei sic. Baac naaiv mi'aqv. Se mienh daix mienh, ninh mbuo caqv-bouc daix fai baac-baac daix nzaeng jaa-dingh ga'naaiv fai zoux bun mienh zuqc mun nyei sic, oix zuqc dorh mingh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ginv daaih nyei dorngx. Da'juov yiemc. Mingh lorz Lewi sai mienh caux doix wuov zanc zoux siemv zuiz jien wuov dauh, tov ninh mbuo tengx. Ninh mbuo ziouc tengx meih mbuo dunx sic. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ginv daaih nyei dorngx, ninh mbuo hnangv haaix nor mbuox meih mbuo, oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Oix zuqc faix fim ei jienv ninh mbuo paaiv ziangx nyei yietc zungv waac zoux. 11 yiemc. Oix zuqc ziux ninh mbuo njaaux meih mbuo nyei leiz caux ninh mbuo dunx nyei waac. Oix zuqc ei nzengc, maiv dungx ngaengc haaix diuh. 12 yiemc. Se gorngv haaix dauh ngaengc jienv maiv muangx yiem wuov fu-sux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei sai mienh fai siemv zuiz jien wuov dauh zungv oix zuqc daix daic. Hnangv naaic ziouc bun yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maiv maaih naaiv nyungc orqv sic. 13 yiemc. Zuangx mienh haiz naaiv deix sic ziouc gamh nziex, nqa'haav maiv maaih haaix dauh gaamv ngaengc nzaangc jieqv liepc hungh nyei leiz. 14 yiemc. Meih mbuo duqv bieqc mingh yiem jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc nyei deic-bung wuov zanc, meih mbuo ziouc gorngv, Mbuo oix zuqc liepc dauh hungh gunv mbuo hnangv weih gormx mbuo wuov deix guoqv nyei mienh nor. 15 yiemc. Meih mbuo oix zuqc liepc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ginv daaih nyei mienh hnangv. Oix zuqc liepc dauh meih mbuo ganh nyei gorx-youz. Maiv dungx liepc ganh fingx mienh. dongh maiv zeiz I^saa^laa^en Fingx nyei gorx-youz ziux hungh ginv meih mbuo. 16. Zoux hungh nyei mienh, maiv dungx weic ganh maaih maaz camv, yaac maiv dungx bun baeng baeqc fingx aengx nzuonx I^yipv Deic-Bung weic tipv maaz camv jiex, camv jienv faaux, weic zuqc Ziouv mbuox jiex meih mbuo maiv dungx aengx nzuonx I^yipv Deic-Bung. 17. Zoux hungh nyei mienh yaac maiv dungx maaih auv camv nziex haih zoux bun ninh leih Tin-Hungh, yaac maiv dungx weic ninh ganh siou jiem nyaanh camv. 18. Ninh faaux ninh nyei guoqv nyei weic zoux hungh nyei ziangh hoc oix zuqc weic ganh ceu Lewi sai mienh goux jienv wuov njunc Leiz-Latc Sou. 19. Ceu daaih an ninh wuov, bun ninh yietc seix zanc-zanc doqc hoqc linc taaih Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh. Ninh oix zuqc longx-longx nyei gan naaiv deix leiz-latc nyei joux-joux waac caux diuh diuh leiz. 20. Weic bun ganh maiv ceng-hlo funx ganh gauh longx gorx-youz, ziouc ngaengc naaiv deix haaix diuh leiz. Hnangv naaic, ninh caux ninh nyei zeiv-fun duqv ginv I^saa^laa^en Guoqv lauh nyei. Tov tengx yie chia sẻ oc, meih mbuo doqc naaiv yietc zaang jiex yietc zaang nyei Ging-Sou. Tov meih mbuo haiz liuz nyei waac nor, tov meih mbuo longc meih mbuo nyei sienx fim tengx yie chia sẻ jienv mingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.